Mersi, Eric. Mo bien touse par sa introdiksion la, Eric. Mo salie mo kamarad Kavy Ramano. Mo bizin dir ki mo tre, tre kontan de sa partnership ki nou pe demare azordi avek Kavy isi o nimero 18. Mo bizin osi salie nou Dokter Arvin, Arvin Sakesing, ki isi, e kouma nou dir nou tou, mo felisit li pou so premie diskour, pa kone, alafin kanpagn, ki manier pou koze, so premie diskour politik, e li mari kas pake. Felisitasion, Arvin. Mintnan, ti ena inpe lezitasion pou fer sa reynion la, parski nou kone ena lapriyer partou dan Quatre Bornes, partou dan Lil Moris, ena Govinden, ena Durga Puja. Me mo remersie zot ki nou fer li enn tipe boner, pa pou koz tro lontan akoz de sa osi, parski mo respe zot bezwin pou al dan bann lapriyer atraver lavil, me li enn enorm sikse. Li enn enorm sikse, on dirait beyond nou bann expectation, e mo ti a kontan demann bann kamarad ki deor, petet, anfin, mo eskiz nou ki nou pa'nn gagn plas pou tou dimoun, e laprosenn fwa, be, nou a pran lasal de fwa pli gran. Donk, pou mwa, mo bizin dir an tout imilite ki li enn loner pou mo prezant mwa isi pou la sinkiem fwa dan Quatre Bornes. Sink eleksion, la pou vinn sink eleksion ki mo pe pran par dan nimero 18 so eleksion. Me petet mo premie devwar, se akey bann nouvo elekter. Se pa depite ki sanz sirkonskripsion la. Se elekter ki vinn sanz sirkonskripsion. E nou bizin welcome tou nou bann kamarad de Bassin, Kennedy, Palma. 17 000 nouvo elekter. Mo pa kone si pa pou bizin sanz nom sirkonskripsion apre, parski ena, li apel Belle Rose, Quatre Bornes, na pi oze dir sa nom la mintnan, parski sirkonskripsion la azordi, li Belle Rose, Quatre Bornes, Kennedy, Bassin, Palma, me se sa nouvo sirkonskripsion. E mwa, mo sir ki tou le trwa depite a venir isi, mo espere tou le trwa minis a venir isi, dan sa sirkonskripsion la, pou travay san relas pou tou la sirkonskripsion, san exsepsion. Mintnan, enn ti mo bann kamarad PMSD, parski mo ti zwenn la, le 7 out, mem landrwa, le 7 out, e ki mo ti dir? Mo ti dir bann kamarad PMSD, mo ti aplodi alepok, mo dir koumsa, marke, garde, avan lafin lane, PMSD pou dan gouvernman. Vre pa vre? Azordi, nou rev pe vinn enn realite enn sertenn fason. Biensir, nou ena pou fer fas a kanpagn elektoral, me mwa, mo pena okenn dout ki Lalians Lepep pou viktorie dan sa eleksion la, ki nou fer enn gran viktwar, e kouma mo dir, nou espere isi, dan nimero 18, ki nou pou ena nou trwa minis pou reprezant sa tre gran sirkonskripsion. Mintnan, kifer PMSD dan Lalians Lepep? Premie zafer, nou rann a Sezar seki et a Sezar. Nou rekonet travay masif, masif, inegale, ki gouvernman finn fer dan infrastriktir Lil Moris. Mo krwar dan 15 dernie bann ane, enn bon period mo ti ek Navin Ramgoolam, nou ti reysi fer zis lareopor. Rapel? Apar lareopor, sel rapel, apar lareopor, ki ti fer, rien de plis. Me azordi, si mo ti ena pou koz bann travo dinfrastriktir ki'nn fer e pe realize, be mo ti pou la ziska demin matin. Donk, se inportan ki nou salie e rekonet sa travay la. Lot zafer, li inportan ki nou salie e rekonet bann mezir sosial inegale ki finn pran form pandan le manda di gouvernman. Inegale. Mo pa pou revinn lor tousala. Me enn boug dir mwa lot zour, dan Quatre Bornes mem, enn misie dir mwa lot zour, be, pei ki ena petrol pa fer otan pou so popilasion. Ti a kontan demann enn kestion. Eski nou anvi medikaman gratwi ou non dan sa pei? Eski nou tou isi, nou anvi, apartir novam, kan nou al dan enn farmasi, Nou nek donn preskripsion, nou pa bizin ouver nou pos. Eski nou anvi sa, wi ou non? Eski nou pou travay pou sa, wi ou non? Eski nou lite pou sa vinn enn realite? Wi, mo espere. Wi. Eski nou anvi ki pansion vieyes, ki mo krwar pe ariv 15 000 roupi la, 16 000 roupi, eski nou anvi ki sa prosin manda la, li ariv 20 000 roupi par personn? Par personn. Sa desam la, sa desam la, kouma mwa, madam lakaz, li osi inn gagn laz, li osi inn gagn laz, nou pou gagn enn ti sek. Sekirite Sosial, fasil la pou avoy nou enn ti sek. Konbien pou avoy sek? Ki montan pou resevwar zis apre eleksion la? Konbien? 60 000 roupi. 15 000 roupi par personn? Non. Wi, 15 000 roupi par personn. Avek 13em mwa, fer 30 000 roupi par personn, fer 60 000 roupi par menaz. Li enorm. E seki nou anvi, seki apre, sa sek 60 000 roupi la, tou le desam, li vinn 80 000 roupi tou le desam. Li vinn 80 000 roupi tou le desam. Li enn rev ki pou vinn realite, me li pa vini enn kado sa, nou bizin travay pou fer sa arive. Me selman nou bizin dir osi ki kan nou dan gouvernman, nou dan PMSD, dan sa lalians la, nou ena travay osi pou nou fer. Nou ena travay pou nou fer. Nou rekonet avek bann partner lalians ki ledikasion primordial, pa zis pou zabitan Quatre Bornes, me tou lepei tou antie. Ou napa kapav gagn enn zenes reisi so lavi, ou napa kapav gagn enn zenes kontribie dan lekonomi e dan lasosiete si ou pa finn donn li lasans gagn sa meyer ledikasion posib la. E se pou sela, nou dan PMSD, avek tou nou bann kamarad, finn diskite boukou avek kamarad Pravin, tou kamarad, ki nou pou donn enn atansion spesial, enn atansion souteni a tou le sistem de ledikasion pou ki sak Morisien ki li pe ne, li pe deza al so preskoler, li pe al so maternel, so preskoler, kan li rant dan primer, nou, kouma enn gouvernman, pou fer tou seki nou kapav fer pou li reisi so lavi, pou li reisi so karyer e li vinn enn sitwayin prodiktif dan sa pei la. Ena ladrog, malgre tou sezi, malgre tou sezi, ladrog la kontign rantre. Se sa ki apel malediksion enn lil, sa. Se sa ki apel malediksion enn lil. Sesel gagn mem problem. Maldiv gagn mem problem. Parski kan ou enn lil, kone pa tou invansion ki bon invansion. Kan dimoun inn invant GPS, li'nn permet bann marsan ladrog zet enn drom, drom, pa vid, enn drom ranpli ar ladrog dan lamer, donn so pozision GPS e enn lot bato vinn pran li. Sa se malediksion enn lil e malediksion GPS konsernan sa dosie la. Pa lezot zafer. E sa, li finn fer ravaz. E nou bizin kapav ekout koudme tou. Parski ladrog li afekte zenes e li detrir bann fami. Detrir bann fami. Konbien ena fami dan Quatre Bornes? Konbien ena fami kot mo abite dan Grand Gaube? Viv dan lamizer, dan latristes, akoz zanfan, malerezman, finn tom dan ladrog. E sa, tou dimoun ladan, hein? Tou dimoun kapav tom dan sa lerer la. E pou sa rezon la, donk, ladrog, si zot dakor ar mwa, ladrog pou bizin enn lot priorite kot sa gouvernman travay ansam pou fer de sort ki nou kapav eradik sa fleo la partou dan Lil Moris. Lanplwa bann zenn, kan mo ti minis, mo ti resevwar ankor 150 dimoun par merkredi. Mo pa kone ki nomb Kavi pe resevwar, me ena enn problem. Somaz bann zenn inn bese konsiderableman resaman. Inn ariv 18% olie 25%. Me ankor, li ankor enn problem. E nou promet ki nou travay pou ki sak zenn Morisien non selman gagn lanplwa, me li gagn lanplwa dapre so kalifikasion. Ki li pa underemployed, ki ou pa pran gradie ou pe fer call center. La osi nou travay pou lanplwa bann zenn ansam avek bann kamarad dan le gouvernman. Lozman, nou pe koz bann zafer inegale. Li inegale, inedi. Sa 8000 lakaz inn resi konstrir, pe konstrir par gouvernman. Zame okenn gouvernman pa'nn fer otan. Mo bizin dir li, li fran, li koumsa, li laverite. Nou salie sa. E nou dir osi ki ena ankor dimoun pe atann. E ki nou bizin ansam avek MSM, avek so bann lezot partner, ML, Move, MPM, Platform Militant, kontign konstriksion bann lakaz pou si sak dimoun ki merite, sak dimoun ki azordi pe lwe enn ti lasam dan enn lakaz enn dimoun ki pe bizin pey 4, 5, 6, 7, 8 mil roupi pou sa ti lasam la, souvan li koule, souvan li bizin reste avek so bolom, ek so trwa zanfan. Nou anvi ki sa, se enn zafer ki eradike e ki demin, sak fami ki merite, li gagn enn lakaz, enn twa korek, enn zoli ti lakaz pe konstrir pou li kapav fer grandi so bann fami. Nou bizin osi, biensir, atak bann pos de povrete, me sa bann kamarad finn dir, azordi bann transfer sosial ki finn done, li inegale. Me nou, dan PMSD, seki nou anvi fer osi, nou anvi asire ki tou sa ki finn done la, be, ki li koute sa? Li kout kas sa. Kas la bizin sorti kikpar. Nou espere enn bon parti pou sorti Diego Garcia. Nou espere, nespa? Me kanmem pou leres, bizin kontign devlopman ekonomik. Bizin kontigne, tourism bizin kontign devlope, lepor bizin kontign devlope, laeropor bizin kontign devlope, Air Mauritius partou. Nou bizin kontign devlopman ekonomik pou amenn laprosperite. Pou ki sa pansion la, demin, li pa res 20 000, li vinn boukou plis. Parski nou travay pou kre laprosperite. Ala, li la enn tipe seki mo ti anvi dir. Mo ti anvi repet seki mo dir se matin dan konferans de pres, parski mwa, mo pa kalite dimoun koz, on dire zis pou dimoun zorey kontan. Mo anvi seki nou dir, enpe parey kouma Pravin mem, kikfwa. Parey kouma Kavi. Parey kouma Arvin, seki nou tande, se nou parol, se parol done, e seki mo demann ou, se ziz nou dapre nou performans dan prosin gouvernman. Ziz nou dapre rezilta ki nou pou amene dan sa bann sekter ki mo finn dir ou la. Res osi enn lot zafer, demokrasi, demokrasi parlmanter. Sa osi, mo kone ki kantite Morisien atase ek demokrasi, mo kone kantite dimoun atase avek nou liberte, e sa osi, li inportan. Donk, ala li la, mo pa pou al sitan long, mo ti a kontan dir ki donk, nou ena tout enn seri travay. Mo pa pe koz dan vid, tou seki mo pe dir ou la finn diskite intanseman avek bann nouvo partner di gouvernman. Se seki nou anvi amene nou kom lapor avek tou leres ki MSM li pou amene. Isi, nou pou ena trwa, nou ena deza de, mo pli gran swe, se ki nou ena trwa depite de proksimite. Parski pa bliye, zot pa pe avoy enn depite dan parlman pou al fer lopozision. Zot pa pe avoy de depite dan lopozision pou al fer lopozision. Zot pe avoy trwa depite pou al fer gouvernman. E se pou sela, parski satisfaksion la trouv dan gouvernman. Satisfaksion la pa trouv si Xavier Duval inn ariv dan gouvernman, oubien si Kavi inn ariv dan gouvernman, oubien si Dokter Arvin inn ariv dan gouvernman. Pena satisfaksion. Kavi ena satisfaksion pou mwa, oubien pou nou trwa, me pou lapopilasion, pena satisfaksion. Satisfaksion la, nou gagn li selman kan sa trwa depite la ale pou al fer gouvernman. E se pou sela, nou gard sa bien antet. Se pou sela ki nou bizin travay isi, dan sa sirkonskripsion la, pou ki nou travay ansam kom enn lekip soude, kom enn lekip ki ena enn obzektif, ki ena enn lekip ki ena enn mision, e ki ena enn lekip ki kone si li mobilize kouma li mobilize azordi, si li res mobilize, si li res aktif, si li planifie bien kouma bizin, nou pou amenn sa viktwar de 3-0 dan nimero 18, Quatre Bornes, e biensir apre sa 5 an la, Li pou apartenir non pa a mwa, non pa a Kavi, non pa a Dokter Arvind, me a tou bann abitan di nimero 18. Mersi pou zot latansion.